ha aprendido, resiste a combatir la hueste mora. De su castillo, a pie llega a plena pies, de su cruel servir, rama gloriosa. El que es de millares de sus líneas, el rayo ardiente de la guerra roja. El que con su fe de la lanza, y por su parte, despistó el gran combate de nuestra suave. Yo soy, porque siguiendo los mandatos del caudillo moro que manda nuestras tropas, pido hablar a los aires de ese fuerte que negáis a mi hueste vencedora. Salga pronto mi moro, tiempo hay escaso. Esto digo y que envío mis palabras deseando obtener de tus labios una respuesta pronta. Dile que es a plena fiesta quien me espera, pues, sabiendo eso, ya más soy sola. Soldados de la fe, paso a la fe. Hernán Pérez de la Roa, soy el mismo. Termina. El caudillo moro que empeña dicha hasta ahora me manda que el bien vive victoriosa llegará hasta este castillo en son de mi embajadora. Dije, pues, si con ese sentido y con seguridad lo podía, podrá llevar y volverse mi embajador y su sombra. Esto digo y a sus labios pido una respuesta pronta. ¡Hacer y mitigar os salió a los dos! ¿De notas? Si papá de Paul y mami fuera de plan, ¿no notas que me salía de ahora mismo fuera la más fácil cosa? Después, en presencia, le debo la respuesta propia. Cuando tú me vas a decir, ¡libre! La embajada no la regresará su destino. ¿Es? Lo que tú me ignoras, eso va a ser, y pasa pronto, ¡hasta la Amazona! Cuando ya la velocidad, el Hernán Pérez de Córdoba, orgulloso estás, y en muchos días solo, y pasa pronto, esta vez, y tu ser, y amenaza, como pues, de la embajada espera, de la César Roma, lanzas el viento caballo. Óigase el canto de la gente mora.
que alegre. El capitán Cristiano, humilde, atienda la demanda mía. Mas, si pretende resistir en vano a la gran Dios omnipotente envía, le haréis sentir con vengador a mano justo castigo de su furia impía. ¡Muera! Sirviendo nuestro propio anhelo, diga nuestro afán al alto cielo. Pelead y venced que el triunfo espera. Irá al Edén, donde la hurí hechidera eternará su venturosa muerte. Quien vuestra ciudad, vuestra es la gloria. Pelead y venced, guerra, victoria. Aquí estoy. ¿Qué me quieres? Alá sea en tu compañía. Mire. La primera danza africana. El clemente. El justiciero. El noble. Castillo, que un día, con esfuerzo formidable, defendimos en lucha contra el moro, siendo tumba de bravos capitanes, los Fernández, los Espí y los Guzmanes, y otros 100 y otros 1000 que sucumbieron en las y escuchadme. ¿Qué quieres? ¿Qué es lo que pides? Soy español. Di a tu alcaide que un caballero cristiano, honrado, noble y valiente, quiere hablarte y le demanda que al instante se presente. Pues que con torpe arrogancia y un tono insolente te llegas al enemigo que supo vencer tus huestes, sabe bien que tus mandatos desprecio cual se merecen. Avisa, moro, al alcaide, gobernador de ese fuerte. Avísale y mi paciencia no agotes con tus andeces. Pues es tal el poderío de mi rey que cerca viene, ¿eh? Sin nada. Oeste cristiana, bajad de ese fuerte sin que un moro vivo para remedio de infieles. Para cortar, si me ofendes, toda lengua viperina, ¿cuál es la tuya? ¿Me entiendes? Avisa, no te detengas, que obedecer te conviene. Silencio todo. Cristiano, ya en tu presencia me tienes. Yo soy Hacer el Terrible. El nuevo más breve. El nombre Don Jaime el Conquistador. Asombro del universo. Gloria del suelo español, rey de Valencia y de Murcia, de Mallorca en conclusión, rey Don Jaime, a pedirte por hoy las llaves de ese castillo, en donde el rey al Redentor, que dio
su sangre, su vida, buscando la salvación de todo el género humano. Obra del Ticruz, que es signo piadoso de mi santa religión. Por un mundo de justicia y bondad. ¿Ya acabaste? Ya acabé. Tus alardes de valor, desprecio cual se merece en la presente ocasión. Entregarte yo el castillo, torpe ha sido bajo el sol, si tú pudiste creerme capaz de tan baja. Esperemos que les haya gustado la interpretación y esta embajada ha sido realizada por el pueblo completo de Agullent. Para ellos un aplauso y muchas gracias. Tener respuesta pronto. Chile es hasta aquí.
quien me espera, pues sabéis lo que soy y abasta y solo. Soldados de la fe, plaza mayor, ¿qué pretende el que osado así provoca? Ya en tu presencia me tienes, moro audaz. ¡Habla ya pronto! Pues mi calma es poca. Mas conviene que ajustes tus palabras a la prudencia que tener te importa. ¡Oh, vive Dios! ¡La lengua he de arrancarte a golpe de mi espada vencedora! Sábelo, pues, y di lo que pretendes. ¿Eres tú Fernán Pérez de Balboa? Soy el mismo. Termina. ¿Y Alá te guarda? Como Cristo me guarda, Alá me sobra. Pues hoy, el caudillo moro que empeña allí hasta ahora me manda para decirte que muy pronto, con su escolta desbordante y aguerrida que el Zen Lid es victoriosa, llegará hasta este castillo en son de bajada buena. Y pues, si cual es debido y con seguridad notoria, podrá regresar y volverse el embajador y su escolta. ¡Torpes! ¡A fe y mentecatos! ¡Os hallo a los dos! ¿De mofas? Si capaz de tal infamia fuera el cristiano, ¿no notas que degollarte ahora mismo fuera la más fácil cosa? Ve, pues, y que tu presencia le dé la respuesta propia, que cual tú llegarás libre, ¡libre!, la embajada mora regresará a su destino, que es lo que cumple a mi honra. Esto baste, ¡y parte pronto! ¡Es que las palabras sobran! Cuando ya ha dado la suya, Fernán Pérez de Balboa. ¿Orgulloso estás? ¿Cuál debe? Quien mucho estima a su honra. ¡Y parte al punto! ¡Que es tarde! ¡Y tu presencia me arroja! Corro, pues, que la embajada espera tras esa loma. ¡Lánzate al viento, caballo! ¡Muslimes! ¡Viva Mahoma! ¡Hijos del sol! ¡Que con su fuego llena de aliento el pecho! ¡Que furor salude! ¡No más Alá vuestro valor condena! ¡Está en gloria del combate rudo! El fin de España en el florido suelo premio os ofrece al ambicioso anhelo. Sonó la voz del inmortal profeta, de la grandeza proclamó del fuerte. Lo oyó la Arabia, que aprestosa y quieta buscando a la prometida suerte. Al mundo, a su mando lo sujeta, que esparce miedo a la sangrienta muerte. El Dios eterno que sus pasos guía le concede más triunfos cada día. África culta los miró y el cuello bajo el alfanje doble asustada. En nuestra ley, al brillador destello, cobró su gente su altivez pasada. Hoy, con nosotros, de España el bello Edén contempla por Alá guiada. Y de este mal, al ímpetu iracundo, España será nuestra y nuestro será el mundo. El vago viento en la imperial Toledo, el estandarte musulmán azota, del claro Betis en el campo Ledo, a nuestros ojos la delicia brota. Ya no hay quien, libre de cobarde miedo, piña
llena de sangre la cerrada gota. El corazón se quiebra, hecho pedazos, y flojos son y sin vigor los brazos. Sí, flojos son. El regalado aroma que da la flor a la ligera brisa. La gracia bella con que al año asoma de tierna joven y de final sonrisa. La verde alfombra de la iniesta loma, la flor, el corazón adormeció en la calma. En Guadalete, ensordeciendo el viento, sonó el clamor de sanguinaria guerra. Cobarde huyó a nuestro esforzado aliento, la débil gente de la España incierta. Hoy buscan tristes más seguro asiento en la alta cima de fragosa sierra. Mas, donde tengan su bandera alzada, la buscará nuestra invencible espada. Mirad allí, la poderosa mano sabrá arrancar el antiguo muro. Bajo la cruz se acogerán en vano los que trocaron por placer impuro el corazón, que en el rigor cristiano se hizo indomable, valeroso y duro. ¿Qué es de tu fe la agonizante llama contra el ardiente que alará mi plan? Caiga la cruz y el rayo que la adora haga triunfar la brilladora luna en este campo donde el cristiano llora del bien tuyo sin esperanza alguna. Oigas el canto de la gente mora, que alegre el... Quien la hazaña vencedor requiera, brilla su sien con el laurel del cuerpo. ¡Nobles hijos de Alá! ¡Vuestra es la gloria! ¡Pelead y venced! ¡Guerra y victoria! Eduardo. Moro. Aquí estoy. ¿Qué me quieres? Alá sea en tu compañía. Pide. Almanzor, el magnífico, el de la barba dorada, el impar de los combates, la primera lanza africana, el clemente, el justiciero, el bravo, el grande sin mancha, caudillo de los muslimes que albergan esas montañas. A mí, a quien llaman los míos el sol de la cimitarra, en Julep, el sheriff general de ilustre fama, me ordena que hasta aquí llegue portador de esta embajada. Termina pues, y en bien llegues, si al decoro no me faltas. Oíd pues, y oídme todos. El asunto es de importancia. Rey potente, Abdalá, de Dios liberar riquezas indecibles, montes de oro, colinas de diamantes y esclavas que siembran su camino de rosas, de claveles y azahares, y le ofrecen sus gracias que lo embelesan con dulces cantos y atractivos bailes. De China y de Sabah le dan perfume. De allá de Cachemira, blancos chales. Y toma en tinas de reluciente plata paños de esencia y jazmín. Levanta el cedro y cubre el desnudo entero. ¡Jode! ¡Al oír su voz! Tiembla y se abate. Así, Abdalá cruzó el Egipto y muera dejando los desiertos arenales. Del África al estrecho gaditano le ven pasar con invencibles naves. No resistáis, guerreros de este pueblo. No os mostréis temerarios ni tenaces. Ríndeme, capitán, ese castillo y pide a mi rey cuanto gustaros. Nuestro es Ayena, conteniente, Alomar,
Salem, Albaida, Oco, Carrícola, Alcorins y Cocentaina, Cuatraconda y la Mariola, que viven y que den la guarda. Hasta el último rincón de esa quebrada montaña está bajo el duro yugo de la alfanja musulmana y parte de nuestro ejército ocupa la franja red. En tal estado, Almanzor, clemente con su monarca, pudiendo en polvo y cenizas convertir nuestra morada, pues tiene 100.000 guerreros dispuestos a la batalla, os invita a que, prestando oído a su demanda y conociendo el estado de ruina que os alcanza, le hagáis dueño en breve plazo del castillo que os ampara. Puesto que Alá y su profeta disponen que entera España pase a ser de Nagareno su más predilecta esclava. Alá lo quiere y esfuerza que se cumpla la demanda. Necio fuera de oponerse. Resistir. ¿Diste fin a tu discurso? Sí, cristiano. Tu arrogancia, aunque es mucha, no ha logrado acobardar nuestras almas. Y aunque es triste nuestro estado, no es tanto como tú propagas. ¡Ve ya! ¡Dile a los tuyos que Fernán Pérez aborda y que prefiere entregaros este fuerte y esta plaza, morir con todos los hijos de Agullén y su comarca! ¿O cobardes? ¡Nunca lo fue este pueblo! Y Pergaminos conservan sus archivos que lo aclaran. ¿Qué me importan a mí los montes de oro del déspota? Ni sus alfanjes, ni sus esclavas, que en el fango hundidas vieron su amor vencido en vil ultraje. ¿Son esas las riquezas que me ofreces? ¿Son esos los regalos que me traes? ¡Antes morir que sucumbir con lengua! ¡Antes que moro, el español es mártir! ¿Tal dices, capitán? Tal digo, moro. Ni una palabra más. Y Dios te guarde. ¡Tus bravos morirán! Y sangre y fuego tendrás por esta plaza, por esas calles. San Vicente Ferrer, que nos socorra. Y ya veremos vuestro... ¿Qué es lo que hace? Por ti lo siento, capitán valiente. Y yo por ti, embajador galante. En la lid nos veremos, capitán. ¡Nos veremos muy pronto en el combate! ¡En el nombre de Alá, guerra al cristiano! ¡En el nombre de Dios, guerra al árabe! Proezas que el mundo ha de juzgar como inmortales.
Pelayo y Recreo, mas siendo libre, religioso y grande. La fortuna sonríe a los hispanos. Alfonso el Sabio y el invicto Jaime, victoria tras victoria. En ambos reinos, Castilla y Aragón, ven ensancharse. ¡Loado sea Dios! Que al fin piadoso el triunfo nos otorga en los combates. Y el crimen de la Cava y don Rodrigo, del infame Julián, viene a babás. Desaventado el moro, tal vez pronto del África trasponga los umbrales. Y el poema que empieza en Covadonga, hagan los cielos y al momento acabe. Llegamos a los muros del castillo, cumpliendo lo que manda el rey don Jaime. Secuaces de Mahoma, sarracenos, salid a las almenas y escuchadme. ¿Qué quieres? ¿Qué es lo que tienes? Soy español. Di a tu jefe que un caballero cristiano, honrado, noble y valiente, viene a hablarle y le demanda que al instante se presente. Pues que con torpe arrogancia y tono insolente te niegas al enemigo que supo vencer tus huestes, sabes bien tus andes. Pues es tal el poderío de mi rey que cerca viene. Y si tardas a la seña que esperando están sus huestes, cual río que inunda y trepa, del valle al monte en torrente será la hueste cristiana, que sin bajar de ese fuerte, arrollados y vencidos, os veréis rotundamente, sin que quede un moro vivo para remedio de infieles. ¿Y os gastas? ¡Basta y sobra! Para cortar, si me ofendes, toda lengua diferida. ¿Cuál es la tuya? ¿Me entiendes? ¡Avisa! ¡No te detengas! Que obedecer te conviene. Todos, cristiano, ya en tu presencia me tienes. Yo soy Afem el Terrible, fiel alcaide de este fuerte. Yo soy por quien tú preguntas. Yo soy el que nunca teme, y ni voces ni amenazas vencerán mi duro temple. Despacha pues tus encargos, pero del modo más breve. En nombre del siempre invicto don Jaime el Conquistador, asombro del universo, gloria del suelo español, rey de Valencia y de Murcia, de Mallorca en conclusión, y conde de Barcelona, hoy te dirijo mi voz. ¿Qué quieres? Atento, escucha. El caso pide. En nombre del rey don Jaime, flote a los cuatro vientos sobre ese altivo peñón. Desde Gata a Cap de Creus, todo obedece a su voz. Pues por todas partes triunfa su genio conquistador. Le siguen 100,000 guerreros los que puestas su fe en Dios al decir: ¡Desperta, perro! ¡Retiembla suelo español!
Castelstrock. Y es nuestro. Todo el espacio que abarca desde aquí hasta el otro. Por lo cual, no pude negarte a la rendición. Así es. Que juzgando indigno de su alcurnia y su valor, atacar ese recinto que Amparo os presta por hoy, me envía para deciros que os rindáis sin dilación. Dejándoos bien, vida, libertad y hasta el honor de quedaros en España, si os plaza el suelo español. Es tan noble y liberal el monarca de Aragón que hasta consiente y permite las creencias en futuro. Esto, dicho en son de guerra, vendrá al fiero Turbión si montáis a sus mandados desatendiendo su voz. ¡Ay de vosotros, infieles! ¡Ay, si empañada la acción resuena el despertafado! ¡Nuestro ímpetu feroz ha de caer vuestros cráneos! ¡Que las barras de Aragón son martillos al empuje de Jaime el Conquistador! Ejemplo tenéis en la tierra. Y escarmentar, vive Dios. Podréis encabezar gente en la presente ocasión. El pueblo de Benizar, que resistir pretendió al empuje de las armas de los hijos de Aragón, arrasado y destruido, hace 2 días quedó. Su fresca y sana fuente, reducida a abrevador, de los curiosos, de los soldados. Pensad que a la media luna la nuestra cruz la eclipsó. Pues la verdad solo existe en mi santa religión. ¿No sabéis que al mundo entero preside la cruz, que es el sol de la fe y del amor santo entre los hijos de Dios? Son todos nuestros propios, sin que exista distinción de raza, lengua, cultura, ni de pueblo ni color. ¿Y dónde está que no veo esa cruz? ¡Pensando estará! ¡La cruz! El meridiano forma con el Ecuador. Y esa es la verdad del mundo que os negáis a aceptar. Porque creyéndoos tan culto, ¡víctima sois del error! Nuestra fe es la cristiana. Fe que es luz que el corazón ilumina por la recta que nos conduce hasta Dios. Sin la fe cristiana, el mundo se abisma en la perversión y el mal triunfa sobre el bien. Olvidándose de que dio su sangre, su vida, buscando la salvación de todo el género humano. Hombre del divino, es quien es el que irradia la cruz del Hijo de Dios, la cruz que es signo piadoso de mi santa religión. Por un
del gran reino de Aragón. Debe, por lo tanto, por ser, cese vuestra obstinación. Y ese cuerpo, esta ciudad, entregad el honor. No se olvide ni desciende. Si es cierta la perfección, piensa que si abrimos lucha, no habrá cuartel ni de Dios, y moriréis si no ofrecéis pronto capitulación. Ya acabaste, ya acabé. Tus alardes de valor, de mi cerviz altiva, yo. Todo el odio de mi raza flamea en mi corazón. Y aun sabiendo que esta lucha me pierde, es tanto el rencor que abrigo contra el cristiano que no accedo a la razón. Por el entregar a las muertes tu lengua de maldición. ¡Viva nuestro invicto rey! ¡Por la patria de nuestro Dios! ¡A la letra de los soldados de Jaime el Conquistador! ¡Viva el profeta creyentes! ¡Viva el sultán! ¡Maldición sobre el cristiano caiga! ¡Guerra! ¡Guerra sin temor! ¡Guerra! Querido resistir al combatir la hueste mora. De tu castillo al pie llegar ante la cif de Benjolén el Sheriff, rama gloriosa. Jefe de 1200 berberías que al rayo ardiente de la guerra orfa. El que con férrea lanza y corva ofange eclipsó en 100 combates nuestras glorias. Yo soy el que, cumpliendo los mandatos del caudillo que manda nuestras tropas, pido hablar al alcalde de ese fuerte que negáis a mi hueste vencedora. Salga en breve mi voz, tiempo hay escaso, pues acudir sin tardar, mucho le importa. Esto digo y termino mis palabras, deseando obtener la respuesta pronta. Dile que es de la ficción le espera, pues sabiendo quién soy, ya basta y sobra. Soldados de la fe, paso al caudillo. ¿Qué pretende el que osado así provoca? Ya en tu presencia me tienes, moro audaz. Habla ya pronto, pues mi calma es poca. Mas conviene que ajustes tus palabras a la prudencia. ¿Qué tener te importa? ¡Oh, vive Dios! ¡La lengua he de arrancarte a golpe de mi espada vencedora! Sábelo, pues, y di lo que pretendes. ¿Eres tú Fernán Pérez de Balboa? Soy el mismo. Termina. Alá te guarde. Como Cristo me guarda, Alá me sobra. Concluye. Pues oye, el caudillo moro que empeñáis hasta ahora me manda para decirte que muy pronto
con su escolta deslumbrante y aguerrida, en 100 lides victoriosa, llegará hasta este castillo, en son de embajada mora. Dime si cuál es debido, y con seguridad notoria, podrá llegar y volverse su embajador en Azcarta. Esto digo, y de tus labios pido la respuesta pronta. ¡Torpes! ¡A fe y mentecatos! Os hallo a los dos. ¿Te mofas? Si capaz de tal infamia fuera el cristiano, ¡no notas! ¡Que rebollarte ahora mismo fuera la más fácil cosa! ¡Ve pues! Y que tu presencia le dé la respuesta propia. Que cuando tú llegarás libre, ¡libre! La embajada mora regresará a su destino. Que es lo que cumple a mi honra. Esto baste y parte pronto. ¡Es que las palabras sobran! Cuando ya ha dado la suya, Fernán Pérez de Balboa. Orgulloso estás. Cual debe quien mucho estima su honra. Y parte al punto que es tarde y tu presencia me enoja. Corro pues que la embajada espera tras esa arma. ¡Lánzate al viento, caballo! ¡Moriré! ¡Viva la arma! Su fuego llena de aliento el pecho y de furor sañudo. No más, Salá, vuestro valor condena a estéril gloria en el combate rudo, que al fin de España, en el florido suelo, premio os ofrece a tan ambicioso anhelo. Sonó la voz del inmortal profeta que la grandeza proclamó del fuerte. Lo oyó la Arabia y aprestóse inquieta, buscando audaz la prometida suerte. El mundo a su mando lo sujeta y esparce el miedo ante la sangrienta muerte. Y el Dios eterno, no más, Salá, vuestro valor condena a estéril gloria en el combate rudo. Que al fin de España, en el florido suelo, premio os ofrece a tan ambicioso anhelo. Sonó la voz del inmortal profeta que la grandeza proclamó del fuerte. Lo oyó la Arabia y aprestóse inquieta, buscando audaz la prometida suerte. El mundo a su mando lo sujeta y esparce el miedo ante la sangrienta muerte. Y el Dios eterno, que sus pasos guía, le concede más triunfos cada día. África inculta nos miró y el cuello bajo el alfanje doblegó asustada. De nuestra ley al brillador destello cobró su gente su altivez pasada. Hoy, cual nosotros de la España, el bello Edén contempla por el aguiado, y desde ese mar con ímpetu iracundo, España será nuestra y nuestro será el mundo. El vago viento que en la imperial Toledo
el estandarte musulmán azul. Del claro Betis al campo Ledo, a nuestros ojos, las delicias brota. Ya no hay quien libre de cobarde miedo tenga de sangre su acerada cota. Que el corazón se quiebra hecho pedazos y flojos son y sin vigor los brazos. Sí, flojos son el regalado aroma que da la flor a la ligera brisa. La gracia bella con que al labio asoma la tierna, joven y virginal sonrisa. La verde alfombra en la iniesta loma, la flor que muere do la planta pisa. Todo ofreciendo con delicia al alma, el corazón adormeció en la calma. En Guadalete, ensordeciendo el viento, sonó el clamor de sanguinaria guerra. Cobarde huyó a nuestro esforzado aliento la débil gente que la España encierra. Hoy buscan tristes más seguro asiento en la alta cima de fragosa sierra. Mas donde tengan su bandera alzada, la buscará nuestra invencible espada. ¡Miradlo allí! La poderosa mano sabrá levantarla de su antiguo muro. Bajo la cruz se acogerán en vano los que trocaron por placer impuro el corazón, que en el rigor cristiano se torna indomable, valeroso y duro. ¿Qué es de tu fe? La agonizante llama ante el ardiente que la labia inflama. ¡Caiga la cruz! Y el rayo que la dora haga brillar la triunfadora luna. En este campo del cristiano llora el bien que huyó sin esperanza alguna. Óigase el canto de la gente mora que alegre elige su feliz fortuna y dé el placer de la festiva danza que premia la gloria que la lista alcanza. Débil, tal vez, el capitán cristiano, humilde atienda mi demanda mía, mas si pretende resistir en vano a los que el Dios omnipotente envía, le haré sentir con vengadora mano justo castigo de mi furia impía. ¡Muera! Y sirviendo a nuestro propio anhelo, bendiga nuestro afán el alto cielo. ¡Pelead! ¡Vienced! ¡Que el triunfo espera! Quien en la lucha pueda hallar la muerte, irá al Edén, donde la hurí hechicera eternará su venturosa muerte. Quien vuestra faña vencedor refiera, tina su sien con el laurel del fuerte. ¡Nobles hijos de Alá! ¡Vuestra es la gloria! ¡Pelead y venced! ¡Viva Italia! ¡Ah, del Castillo! ¿Qué pides? ¡Ah, del Cristiano! ¿Quién llama? Ver, deseo, al capitán que la defiende y la guarda. Moro, aquí estoy. ¿Qué me quieres? Alá, sea en tu compañía. Pide. Almanzor el magnífico, el de la barba dorada, el sin par en los combates, la primera lanza africana, el clemente, el justiciero, el noble, el bravo sin mancha, caudillo de los muslines que albergan esas montañas. A mí, a quien los míos llaman el sol de la cimitarra.
el Julen, el sheriff, general de ilustre fama, me ordena que hasta ti llegue portador de una embajada. Termina pues, y en bien llegues, si al decoro no me faltas. Oíd pues, y oídme todos, que el asunto es de importancia. Rey potente Abdalá, del Dios querido, amado del profeta, el sabio, el grande, el que lleva su imperio hasta el remoto clima que fertiliza el caudaloso Ganges. Verás allí riquezas indecibles, montes de oro, colinas de diamantes, y 100 esclavas le siembran el camino de rosas, claveles y azahares, y le ofrecen sus gracias que embelesan en dulces cantos y atractivos bailes. De China y de Saba le traen perfumes. De allá, de Cachemira, blancos chales, y toman tinas de reluciente plata, baños de esencia y de jazmín fragantes. Habla y le escuchan posternados pueblos. ¡Manda! Y ruedan cabezas a millares. Levanta el cetro y cubren las llanuras ejércitos de ejércitos ferales. Dice, ¿quién como yo? Y el mundo entero cede al oír su voz, tiembla y se abate. Así Abdalá cruza el Egipto y vuela, dejando atrás los desiertos arenales. Del África al estrecho gaditano le ven pasar con invencibles naves. No resistáis, guerreros de este fuerte. No os mostréis temerarios ni tenaces. Ríndeme, capitán de este castillo, y pídele a mi rey cuanto gustares. Nuestro es Ayelo, Ontinien, Palomar, Salem, Otos, Carrícola, Alforins, Albaida y Cocentaina, Cuatretonda y la Mariola, que el Benicadei la guarda. Hasta el último rincón de esta quebrada montaña está bajo el duro yugo de la alfanje musulmana. Y parte de nuestro ejército ocupa ya la Vanguardia. Escasos estáis de víveres. Tenéis las aguas cortadas, el hambre, la sed y el sueño. Mucho más que las batallas van agotando vuestras fuerzas, reduciéndoos a la nada. En tal estado, Almanzor, clemente cual su monarca, pudiendo en polvo y ceniza reducir vuestra morada, pues tiene 100.000 guerreros dispuestos a la batalla, os invita a que, prestando oídos a su demanda y atendiendo el estado de ruina que os ampara, le hagáis en breve plazo dueño de ese castillo que os ampara. Puesto que Alá y su profeta disponen que muy pronta España pase a ser de la Galeno su más predilecta esclava. Alá lo quiere y es fuerza que se cumpla lo que manda. Necio fuera de oponerse, resistir torpe arrogancia. Los hijos de vuestros hijos maldecirán vuestra audacia, y de la sangre que corra, vosotros seréis la causa. En cambio, si cual espero, accedéis a mi demanda, saldréis del castillo libres, sin rescate y sin que nada se oponga a vuestros dominios, ni al paso de vuestra marcha. Si no aceptáis mis ofertas, si vuestra loca arrogancia desoye lo que le importa y a la lucha se prepara, ¡ay,
de vosotros, cristianos! ¡Ay del sí de vuestra raza! Ni piedra, rastro, polvo, ni indicio de ese fuerte que os ampara dejaremos. Y por siglos sonará vuestra desgracia. Dicho está, y juro al profeta que cumpliré mi palabra. Responde, que aquí te espera Benulem, sheriff de Almaida. ¿Diste fin a tu discurso? Sí, cristiano. Tu arrogancia, aunque es mucha, no ha logrado acobardar nuestras almas. Y aunque es triste nuestro estado, no es tanto como propalas. ¡Me pues! ¡Y a los tuyos que Fernán Pérez aguarda! ¡Y que prefiere a entregaros este fuerte y esta plaza! ¡Morir con todos los hijos de Agullén y su comarca! ¿Rendirnos sin luchar, moro altanero? ¿Nos tienes por traidores o cobardes? ¡Nunca lo fue este pueblo! Y pergaminos conservan sus archivos que lo aclaren. ¿Qué me importan a mí los montes de oro del déspota Abdalá, ni sus alfanjes, ni sus esclavas, que en el fango hundidas vieron su amor vendido en vil ultraje? ¿Son esas las riquezas que me ofreces? ¿Son esos los regalos que me traes? ¡Antes morir que sucumbir con lengua! ¡Antes que moro, el español es mártir! ¿Tal dices, capitán? Tal digo, moro. Ni una palabra más y Dios te guarde. ¡Tus bravos morirán! Y sangre y fuego correrá por esta plaza y estas calles. ¡San Vicente Ferrer que nos socorra! Y ya veremos vuestro Alá. ¿Qué hace? Por ti lo siento, capitán valiente. Y yo por ti, embajador galante. ¡En la lid nos veremos, capitán! ¡Nos veremos muy pronto en el combate! ¡En el nombre de Alá! ¡Guerra al cristiano! ¡En el nombre de Dios! ¡Guerra! Pechos leales
que ante la enseña de Jesús bendito, prodigaron por él ríos de sangre. Por su heroico valor, por sus proezas, el mundo ha de juzgar como inmortales, la patria de Pelayo y Recaredo va siendo libre, religiosa y grande. La fortuna sonríe a los hispanos. Alfonso el sabio y el invicto Jaime, victoria tras victoria en ambos reinos. Castilla y Aragón ven ensancharse. ¡Loado sea Dios! Que al fin, piadoso, el triunfo nos otorga en los combates. Y el crimen de la Cava y don Rodrigo y el infame Julián viene a lavarse. Desalentado el moro, tal vez pronto de África trasponga los umbrales. Y el poema que empieza en Covadonga, hagan los cielos que al momento acabe. Llegamos a los muros del castillo, cumpliendo lo que manda el rey don Jaime. ¡Secuaces de Mahoma! ¡Sarracenos! ¡Salid a las almenas y escuchadme! Silencio todos. Cristiano, ya en tu presencia me tienes. Yo soy Hazem, el terrible, fiel alcaide de este fuerte. Yo soy por quien tú preguntas. Yo soy el que nunca teme y ni voces ni amenazas vencerán mi
pues, tus encargos, pero del modo más breve. En nombre del gran monarca, del gran reino de Aragón, en nombre del siempre invicto, don Jaime el Conquistador, asombro del universo, gloria del suelo español, rey de Valencia y de Murcia, de Mallorca en conclusión, y conde de Barcelona, hoy te dirijo mi voz. ¿Y qué quieres? Atento escucha, que el caso pide atención. En nombre del rey don Jaime, a pedirte, Mordoy, las llaves de ese castillo, en donde el rey de Aragón, de su estandarte las barras, quiere que al salir el sol floten a los cuatro vientos sobre ese antiguo peñón. Desde Gata a Cambrecreus, todo obedece a su voz, pues por todas partes triunfa su genio conquistador. Le siguen 100,000 guerreros que por su ímpetu y valor han decir ¡Desperta, zorro! ¡Retiembla suelo español! Dominamos en Vizcaya y allá en la casa de los Chops, que es nuestro todo el espacio que abarca de aquí hasta Alcoy. Por lo cual, fuera locura negarte a la rendición. Así es que juzgando indigno de su alcurnia y su valor, atacar ese recinto que Amparo os presta por hoy, me envía para deciros que os rindáis sin dilación, dejándoos hacienda y vida, libertad y hasta el honor de quedaros en España si os place el suelo español. ¿Es tan noble y liberal el monarca de Aragón que hasta consiente y permite las creencias en tu Dios? Esto, dicho en son de guerra, vendrá cual fiero turbión si faltáis a sus mandatos desatendiendo su voz. ¡Ay de vosotros, infieles! ¡Ay, si empeñada la acción resuena el desperta forro de la monada feroz! ¡Polvo serán vuestros cráneos! ¡Que las barras de Aragón son martillos al empuje de Jaime el Conquistador! Ejemplo tenéis reciente, y escarmentar, mire Dios, podréis en cabeza ajena en la presente ocasión. El pueblo de Berchar, que resistir pretendió al empuje de las armas de los hijos de Aragón, destruido y arrasado, hace dos días quedó. Y su fresca y sana fuente, reducida a abrevador de los brillosos corceles de los soldados de Dios. Pensad que a la media luna la nuestra cruz eclipsó, pues la verdad solo existe en mi santa religión. ¿No sabéis que al mundo entero presidió?
de la cruz? Que es el sol del amor y de la fe entre los hijos de Dios, que son todos nuestros prójimos, sin que exista distinción de raza, lengua, cultura, ni de pueblo, ni color. ¿Y dónde está? Que no veo esa cruz. Pensando estoy que aunque la de este año dirige un completo error, la cruz está bajo aquí nada de la cabeza. La cruz rige el universo por ley de la creación. Que una cruz el meridiano forma con el ecuador. Y esta es la verdad del mundo que os negáis a aceptar vos. Porque creyéndoos muy culto, víctima sois del error. Nuestra fe es la del cristiano. Fe que es luz, que al corazón ilumina por la recta que nos conduce hasta Dios. Sin la fe cristiana, el mundo se abisma en la perversión y el mal triunfa sobre el bien, olvidando al Redentor que dio su sangre, su vida, buscando la salvación de todo el género humano. Obra de divino amor. Este amor es el que irradia la cruz del Hijo de Dios. La cruz que es signo de mi santa religión. Por un mundo de justicia y de bondad, de santo amor, bajo el signo de la cruz, luchemos ahora a la voz de mi rey Jaime I, del gran reino de Aragón. Ceder, por lo tanto, al consejo. Cese nuestra obstinación. Y ese cuerpo y esta plaza, entregarnos. Que el honor no se humilla ni resiente, si es cierta la perdición. Piensa que si abrimos su lucha, no abre cuartel ni de Dios, y moriréis si no ofreces pronto capitulación. ¿Ya acabaste? Ya acabé. Tus alardes de valor desprecio cual se merecen en la presente ocasión. Entregarte yo el castillo, tu orte ha sido motor sol. Si tú pudiste creerme capaz de tan baja acción, tus alardes humillar ante un cristiano, mi servicio activa yo. Todo el odio de mi raza flamea en mi corazón. Y aun sabiendo que esta lucha me pierde, está el rencor que abrigo contra el cristiano, que no accedo a la razón por el placer de morir matando cristianos hoy. En nuestros pechos alienta el no extinguido valor que el joven Abderramán hasta la Francia llevó. Y el heroísmo y la fuerza que el gran querido Almanzor demostró invadiendo Galicia y destruyendo León. Los Talí, los Muza, Alaquem, los Yusuf, Alcama, los Ahor de los nuestros fueron honra, de los tuyos perdición. No temo, pues, a este Jaime, que llamáis el conquistador,
pues si algunos pueblos tiene bajo su dominio hoy, habrán sido arrebatados por astucia y por traición, pues no puede en modo alguno tener cabida el valor en el pecho de un cristiano, puesto que villanos sois. Corre, ve y di a tu monarca que ataque pronto, raudo y veloz, que Azem, el jefe africano, le juzga de indigno y traidor. ¡Miserable y malnacido! ¡Ingrato y sin corazón! De mi rey, así habláis vos. Así agradecéis las bondades y el favor que os dispensa el rey invicto. ¡Qué clase de hombre sois! Los favores de tu mano, insultos para mí son. Y ten tu lengua maldita, si no, a fe de quien soy, que no podrán detenerme los que ven este honor. Entregarte yo el castillo, que tanta sangre costó a nuestros antepasados, no ha de ser, pues tengo honor y me sobran aún arrestos para mostraros quién soy. No esperes de mí, cristiano, almiraría el balón. Y si tal como la lengua dais rienda suelta al valor, venid, que aquí estamos, convencidos de que sois valientes en la palabra, pero en la batalla no. Y así, la vuestra arena, con placer y con fruición, ha de beber vuestra sangre si tan temerarios sois. ¡Informe! ¡Ya la paciencia por completo se acabó! Y sabed que cuanto dije, dispuesto a cumplir estoy. Por última vez, te ofrezco la paz. ¿La quieres? ¡No! ¡No! ¿Qué?